Ndak takanai bana awak mambali taranak ko. Dikirim kecek Da Citos, lupak tompel ras steril, ukuran 8,5. Iyo lah, ma tu nan kuju nan pi. Oh. Ko rancak lo ko ah. Induak melanoid noise je. Eh, diak baa lai, diak lah takanai bana Uda mambali diak. Ah, sagadang mancik ancang yang dikirimnyo. Uda indak lo, iyo indak lo, Uda lo, Pi. Kalau nak gadang mancik, Uda, Da, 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 Da. Taragak nak bali anjiang Jawa. Pitih banyak, saku-saku padek. Ado kawan, tapi nyo pai marantau, kama lah ka dibali anjiang. Kok agen yo lah lancar. Kama lah kawan ditelepon ndak aktif. Taragak baburu. Anjiang terel ditambah anggota, ditambah anjiang di rumah lai ado tujuah. Tambah sikua lai untuak pandorong-dorongan terel ko sajo jadilah. Pitih tu banyak ko, yo payah awak ni. Ih, sanang. Oi, Pi. Eh, yo, Da. Manga, Pi? Iko, Da. Taragak bali anjiang terel, Da. Kama lah ka dibali, Da. Pitih ado, orgen lancar, Da. Ndak ado nan kosong orgen tu, Da. Jalan taruih. Ah, kama cubolah, Da, carilah solusi kama lah ka dibali anjiang Jawa. Anjiang terel taragak bali sikua lai di, Da, untuak pandorong-dorongnyo ko, Da. Oh, jadi Nopi taragak bali anjiang ras terel ko? Iyo, Da. Untuak ka dibawa ka dunia Dunia marenten, iyo, Da. Zih. Lah, ka terjun tu, Da. Iyo, terjun nak baliak, Da. Iko tu, nah. Cocok bana tu. Tambah sikua tu, ampeknyo lai taranak utang. Lah rancak lo pai empak tu, Da, tu nan Iyo, Da. Tapi yo, hobi yo marenten, Da, tu tambah taruih, tambah taruih, tambah anggota taruih. Kok baburu cewek, cewek ado tigo untuak pai baburu. Oh, jalan taruih. Yo, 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 yo. Ado, Da, ado. Wah, kalau ndak baburu jo cewek tu ndak sanang hati wak, Da. Anjiang kancang. Cewek ado di kiri kanan, cewek rancak, oke, pitih, sapadek, saku-saku. Picayo, Da. Kalau jo Nopi, Da, tu picayo. Baa picayo. Sudah paratin salah hari Minggu malam tu atau Minggu Senin, di grup-grup Orbi tu, yo Nopi se nampak tu, Da, foto Nopi se jo ladies-ladies nah, rancak-rancak nah. Iyo, Da. Jadi kini rencana ka manambah anjiang. Tambah sikua lai rencana, Da. Ko dom pitih banyak, Da. Kiri kanan pitih sajo, Da. Ha, kiri kanan. Ma, banyak ti, Da. Iyo, Ma. Iyo, Da. Iyo, iyo, sadian apo rupiah ni, Ma, yo? Iyo, Da. Tu baa je lah. Ka bali anjiang Jawa rencana, Da. Oke, itu bisa Uda tolong tu. Ha, tolong lah. Kalau Uda ado di dapur mah di Jawa, bisa se Uda calling nyo beko. Kalau untuak itu tu. Kan iyo lah bana ko, kan. Lai, ai, Da. Nak cito-cito se beko. Uda pasan beko Nopi, bakilah beko malu Uda adonyo ko, iyo langganan Uda bana ko mah. Iyo. Tolonglah Uda, cek, balilah anjiang terel nan paling mantap, oke, cek, Da. Oh, nan bisa buka bantingan? Iyo, bantingan, Da, pandorong-dorong nan di muko ko, Da. Panundo ko? Ah, tu ah, panundo tu, Da. Ai do nah. Leh, itu kan ndak bisa, kan. Tapi ko iyo bana, wah. Iyo, Da. Kan ndak ka babuek malu Uda, Da, ko. Eh, ndak ado manga Uda ka dipamaluan. Iyo nah rancaknyo mah, Da, iyo, Da. Nan kuek. Ah, tu ah. Kak di tenda tu ah. Nan sampai ka puncak. Iyo, iyo, Da. Iyo nyo kaja kan diak tu. Nah. Yo, awak pokok marenten taruih nah, Da. Jarang nan ekor babi tu, awak marenten taruih, Da. Wah, bisa Uda pong ko mah. Ado, apo Uda tu di Jawa tu, nah, urang kepercayaan Uda. Uda kan bisa mambiak taranak kan jo inyo se taruih tu. Iyolah, ma tu nan katuju Nopi. Ho, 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 ho. Ko rancak lo ko ah. Induak melanoid noise je tu. Ah, ko, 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 bara, Da. Ko. Iyo ma ko? Eh, ko, ko, ko. Ah, ko. Yang ko, yang ko. Eh, ko lah, ko lah, ko, ko, rancak. Ah, yang ko, rancak. Rancak lah, ngila apo lo artinyo, rancak lah. Bantuak bungo kudo untuak nak. Iyo, iyo, Da, ko salah, Da. Ko ah. Iyo. Wah, ha. Iyo, gagah lo ko, Da. Ah, kalau iko bara, Da, cubo Da telepon, Da. Wah, sangat manisnyo, Da. Nan ko? Iyo, Da. Ko iyo gagah ko tompel itam ko mah, ko teril ko mah. Iyo, iyo, Da. Ko ah. Yo iko ja tu je ceknyo tu mancaliak anjiang balari tu mah ko. Ha, ha. Iyo lah iko ko. Iyo, iko salah Da, iko salah Da, iko pilihan partamo ndak salah, iko salah Da. Tu kan iyo lah ado tie. Ado Da, ado. Oh, banyak tie ko mah. Cubo tanyo, telepon kawan Uda tu bara hargo nan ko Da. Si, iyo bantuak. Pitih banyak Da, bayang Uda yo. Orgen jalan lah. Danga dulu beko Da, telepon ko. Orgen lancar. Urang kayo namo Da, kiri kanan barisi pitih Da. Cewek mantap. Iyo, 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 iyo. Putih mantap. Iyo. Ha, inyo dewak tiok minggu dewak buru Da. Cayo Da, nan baju Nopi se baju pai ka pantai nampak Da. Iyo Da. Tiok ari obo ka pantai wae Da. Sanang mereka. Asik, iyo, iyo. Babini se nan alun nyo Da. Tapi cewek alun lai Da. Alun jo. Alun babini lai Da. Sanasib awak. Berarti Uda alun babini lai Da. Alun lai. Alun babini Da lai Da. Ah, yo kalau itu ka pandai cek Nopi tadi. Oke, Nopi yo lancar, Pak. Iyo, iyo. Pak Dek. Iyo. Pak Dek. Ndak ado kosong nan tanggal barisi taruih Da. Ndak ado kosong. Parak coklat Nopi, patang lah panen nampak Da. Alah, 5 hektar mah Da kalau parak coklat tu Da. Iyo, iyo. Iyolah. Cubolah awak tu telepon nyo lu. Wan iko samo-samo tu mandanga nak, iyo, wah. Jadi lah, jadi. Jadi, ndak ado istilahnyo Uda mangicuih-icuih, ndak ko. Telepon lah capek Da. Ko pe lalok lu urang tu iko di, Da telepon. Tu. Ndak lah ka nyongkek. Ni so lain mah. So kalau jam-jam iko tu nyongkeknyo mah. Halo, assalamualaikum, Bang. Ya. Siapa ya? Ini, Bang, Citos, Bang. Oh, Citos. Apa kabar, Cos? Ini, Bang, saya mau nanya, ada Abang posting ternak itu ras teril tompel yang di dekat batang kayu itu, itu ukuran berapa ternaknya itu, Bang? Yang tompel. Tompel hitam. Oh, iya, iya, iya. Yang kupingnya berdiri itu, tuh, yang ras teril. Iya, iya. Itu ukuran 8,5. Emang gimana, Tos? Ada yang minat nggak yang di Sumatera Barat? 8,5, ukurannya itu. Wah, gadang, oh, tinggi, gadang punya. Tanya, tanya lah. Deh. Kalau boleh tahu itu, Bang, itu berapa harganya itu, Bang? Ini ternaknya kan, apa namanya, udah nggak dilatih lagi kan, udah siap tempur lah. Ya. Apalagi kalau buat orang, kalau di Sumatera Barat itu kan udah terkenal dengan marentennya tuh. Ya. Kalau untuk marenten mah itu udah cukup baik. Ya, intinya nggak, apa tuh, nggak dasar lah gitu. Oh, berarti ya kalau saya lihat tadi di postingan Abang, ternak udah siap pakai, tinggal patik, udah atau pantingan. Ya. Nah, itu makanya saya tanya kan. Oke. Kalau buat teman saya, suka dia sama ternak Abang itu, itu makanya saya tanya. Itu, kalau boleh tahu, Bang, itu berapa kira-kira itu harganya, Bang? Harganya kami buka mungkin sekitar 40-an. 40-an, Bang? Iya. Iya. Karena ternaknya bagus loh. Itu ukuran 8,5, kalau mau berburu babi itu bagus. Kalau marenten apalagi kan, karena kami fokusnya untuk marenten dulu, karena di banyak pelanggan kami itu minta yang bisa marenten gitu. Iya, betul, betul, betul. Ya, kalau saya kan sama Abang kan udah percaya. Saya kan beli ternak sama Abang mah kan udah nggak sekali dua kali, Bang. Kalau Iya, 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 iya. Pokoknya ternak dari Abang, pokoknya ini-inilah, saya itu percaya itu, Bang. Ini kan, apa namanya, ternak juga buat saudara saya ini, Bang. Nah, itu makanya saya tuh telepon Abang kan. Jadi kalau kayak gitu, cobalah saya rundingin dulu sama teman saya di sini. Siap, siap. Kita mah di sini nunggu aja. Ya, nanti kalau gimana-gimananya nanti saya kabarin lagi, Abang, ya. Itu kan udah nggak kurang lagi itu. Udah netnya. Bisalah dikit, ibaratnya ongkos travel. Oh, gitu. Kalau ongkos travel sih biasanya kan Citos tahu kan, kami yang nanggung gitu kan. Iya, iya, betul, betul, betul. Jadi ada fasilitasnya, makannya sama intinya sampai ke tangan yang pembeli, kami jamin ternaknya sehat. Iya, iya, betul, betul, betul. Kalau ternak sehat, ya memang paling utama ya memang kayak gitu, Bang. Itu makanya tadi udah Abang bilang ternak sehat, ya nanti saya, gimana-gimananya saya kabarin lah Abang ya. Coba saya rundingin dulu sama saudara. Ya, Bang. Ditunggu ya. Oke, ditunggu ya, Citos. Yo, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, jadi baa caritonyo, Da? Taranak rancak, sehat, ukuran 8,5, tapi pitihnyo 40. Ndak bisa nego ceknyo Da. Kalau jo langganan Uda nan di Jawa ko, Pia, kalau ka manego Uda payah lo nyo, Pi. Uda maambiak taranak jo nyo indak sakali duo kali lo kan. Iko. Kalau iyo Nopi paham samo taranak tadi, 40 tu murahnyo tu. Ambiak se lah. Indak ka kupak gai pitih orgen tu dinyo tu. Ah, iyo, iyo nah Da. Sakali yo dunia marenten Da. Iyo, nyo Pi ka mangacak dunia marenten, jan malah dijaik-jaik saku-saku. Iyo, batua jo cek Uda, jan dijaik saku Da. Ah, tu. Bungkus Da, bungkus Da. Ko lah sah ko? Deal, deal. Sold out, sold out. Lah deal ko? Deal, deal, deal. Ah, pembayaran cash kini atau lewat transfer ko? Lewat travel atau langsung ka Uda ko? Ah, ka nomor rekening Uda se, Pi, kirim ko deh. Ah, jadi beko kirim ka nomor rekening Uda deh. Jadi, jadi. Barang banyak jadi. Ah, deh. Kalau model tu kan lah deal ko ah. Ah, deal, deal, deal. Ah, Uda telepon, telepon nyo baliak Da, Uda tu. Halo, assalamualaikum, Bang. Ya, gimana, Tos? Ah, ini udah saya rundingin sama saudara saya di sini, dia paham, Bang. Ah, nggak tahu apa. Nanti Abang bikin aja itu ternaknya sold out nanti ya, Bang. Oke, oke, oke. Solok aja, Bang. Ke Solok ya? Ya, ke Solok. Oke, nanti siap, Abang cari travel yang berangkat cepat. Oke, oke, siap, siap. Yang tu berangkat cepat ya, Bang. Nah, nanti kalau ternaknya udah naik, kabarin saya ya, Bang. Iya. Oke. Pembayarannya jangan lupa ya, Tos. Dibayar dulu baru dikirim ya. Seperti biasa, Bang. Nanti tadi saya udah ngomong sama saudara saya itu, kalau uangnya nanti ditransfer ke rekening saya, habis itu baru saya transfer ke rekening Abang ya. Oke. Pokoknya oke lah, Bang. Oke. Oke, Bang. Oke, siap. Terima kasih. Sama-sama, Bang. Assalamualaikum. Anjiang gagah, pitih banyak, ah, 40 bali lah. Ah, agiah kaba lah ka sayang lai, Ci, lu. Ka sisah, pai lah ka rumah sisah, Ci, lu. Sayang, assalamualaikum, sayang. Salam. Ha, manga Da ka siko? Ati abang sanang bana nyo abang bali taranak lupak teriol tompel. Nah, iyo bana. Iyo. Lai ado fotonyo? Lai ko, fotonyo ko. Macam lian. Eh, iyo mah Da. Iyo. Bara lo tu? Balinyo. 40 ribu. Eh, batua ko. Maremehan baa ko. Ado diak remehan Uda doh. Tu bara 40 ribu. Taranak 40 ribu. Orgen tiok ari jalan. Taranak 40 ribu. Malu lo Uda ado urang iko di kamam ko Uda disuruahan. Bali urang gagah tapandang dalam nagari. Bali taranak 40 ribu. Balinyo sado, eh, minta ampun, bialah. Orgen, pitih banyak, sako-sako padek. Orgen jalan tiok ari barisi, jalan nan kosong, sayang. Tu bara lo? 40 juta. Iyo. Lai tabali dek Uda. Eh, jan ragu ko tabali, dak tabali, jan ragu. Pokoknyo, dia tu ndak ka malu kalau di arena tu. Buka di arena Moriko Selan. Nah, ndak ka malu. Iyo bana, lai ndak malu adiak situ dah. Eh, ndak doh, dijamin ndak malu diak Uda doh. Dijamin. Pokoknyo di Boxstar tu, ah, ini kiko sajo buka anjang deh. Pokoknyo adiak jan pai jo urang lain, Uda pai buru, sakali saminggu jo adiak pai ko. Uda japuik adiak jo rumah lah. Iyo bana, ditunggu, iyo, ah. Ditunggu di rumah. Pokoknyo siap-siap, rancak-rancak bagaya, pakai lipstik, pakai sagalonyo lah. Ah, rancak-rancak kito pai baburu, bagadang ati di arena tu lah. Jadi. Ah, Uda permisi lu. Eh, Mak, pulang, Mak. Sia? Oh, kawan, Mak. Eh, mintuo. Tu bana, deh, ya. Eh, ama tu. Sia ni, ya? Kawan, Mak. Nak jan tamu ka rumah lagi lah. Pulang, sini, pulang lagi. Di, Mak. Onde, indak takanai bana awak mali taranak ko. Dikirim kecek Da Citos, lupak tompel, ras steril, ukuran 8,5. Lah tarugi bana. Dikecek lah, latah sagadang mancik nan tibo. Iyolah, tarugi bana ngirim. Atau lah bamain lo Da Citos jo urang subarang tu ko lah. Iyolah. Sanai bana awak dio Da Citos tu. Rugi-rugi awak bali taranak. Sagadang mancik nan tibonyo. Yo alah awaknyo. 40 juta awak mangirim pitih ka Da Citos, ndak lo DP, ndak lo kontan, lansuang lunas awak apo ka Da Citos. Mangecek Teril, Teril. Iko anjiang Teril sudah ko. Iko gadang lo taruang daripado iko mah. Itu den lo ka Da baok tampek nan rami tu, yo malu den tu Da. Tak takawo den tu Da. Labiah rancak den pai tampek urang tu buru lai. Murah anjiangnyo, tapi rancak. Dak co iko co taruang tu lah bakurok lo tu. Pai se lah Uda pulang, dak kawa den pai doh. Eh, Diak, baa lai Diak, lah takanai bana Uda mali Da. Ha, sagadang mancik anjiang yang dikirimnyo Da. Antah ko di pamain ko awak dek Uda tu ko lah, ha, dek cakang. Ha. Ukuran 8,5, 40 juta awak kirim. Nanti bo sagadang mancik, ha. Bisa buka lua dalam, oke, katonyo. Sagadang mancik, nanti bo. Yo Uda tu nan ka iyo-iyo tu lah bali anjiang tu. Kok dulu tak dari foto se doh. Di foto rancak Uda liek tadi. Ko di sini gadang lo taruang lai. Ah, baliak Diak, bialah Diak, iko lah lai. Ndak ko, tamuan se Da Citos baliak Diak. Wah, jua ka Da Citos baliak. Baa ka caronyo lah, anjiang sagadang mancik, harago maha, takanai wadinyo Diak. Pokoknyo Diak ndak mau tahu doh, pai se lah Uda surang. Mangano pi siko ko? Ni jan lah ado anjiang paket, mangaji iko nan nyo irik-irik lai ko. Sia-sia sajo. Oi, Pi! Eh, yo Da. Manga, Pi? Bamanuang-manuang siko. Bantuak yang kahilangan induak tu, Pak, dak? Manga jo bairik-irik tu yang iko lai ko? Pi lah mali taranak paket patang siko mah. Iko mah Da, anjiang lah tibo mah Da. Kecek Uda taranak ukuran 8,5. Iyo. Nan tibo sagadang mancik, ras tompel, teril, harago maha. Iyo iko ko, Pi, yang tibo tu. Ai, ndak salah, Pi, ko. Iyo iko nyo mah Da, caliak lah 2 hari nyo tibo lansuang. Ah, sagadang mancik nyo tibo ukuran 8,5, harago maha. Ah, itu mah dek Da, Da. Wah, balian taranak ko ka Uda baliak. Wak mintak tangguang jawab ka Uda. Baa ka caronyo lah. Oh, iko taranak ko ka Nopi agiah. Iyo, wak mintak tangguang jawab ka Uda. Dah indak lo, iyo indak lo, Uda, Pi. Taranak gadang mancik. Da, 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 Da.